Hello guys, aru ekta notun recipe loi kena ahina ase. To aji moi kuchu banabole ase. To etu kuchu kena banai apni khan ke dekhai dibo mon ase. Apni khan sai dibo de video last tak. Ada losun la paste, akhuni, king chilli la powder, nimok, tomato, aru eta gahori la tel add kuri dibo. Eta piche te ami kuchu bi add kuri dibo. Etu piche ami pani hali dibo. Pani dhali kena ami etu ke pakabo de boil. Thanda pani halibo de apni khan boil kora te. Eta ami gas te bohai dibo etu ke. Char dibo eta. Etu boil hoi kena ase. Eta ami khan add kuri dibo khobe. Khobe apni khan la marji ase de, apni khan halibo koile bi khushi ase, nahalibo koile bi apni khan khushi ase de. Hoile moi halibo mon jaise de hali dise. Aru etu piche ami pyaz la pata bi add kuri dise. Aru moi khan la sabji toh simple tarika para kuchu sabji ready hoi jaise. Sati khan apni khan sabo pare. Moi la kuchu sabji toh ready hoi jaise. Apni khan bi video toh khushi paise koile like, comment, subscribe kuri dibi. Aru apni khan video recipe toh bhal paise koile apni khan bi ghor te try kurina khabi de. Sati khan mitha hoise de koina apni khan ke eman short pra moi apni khan ke recipe dekhai dia apni khan bi morom pra sa last tak sai dibi de koina request kuri ase. Bye bye.